puis derrière le piano qui va nous lire deux textes de Sylvain Girard, qui nous suit, même c'est un poète québécois montréalais qui vit de l'autre côté de l'Atlantique, maintenant au Nicaragua, si je ne me trompe pas, et qui suit tous les événements qu'on fait ici, voilà, comme s'il était avec nous. C'est une manière pour nous d'être avec lui. De temps en temps, Sophie choisit de ses textes et on va vous lire ça, Sophie. Mesdames et messieurs, Sophie Drouin, s'il vous plaît. Alors, il y a des gens qui pensent que je passe ma vie sur Facebook. Alors, Fulgence m'a laissé un message tout à l'heure pour me dire « Prépare deux textes pour de Sylvain. » Mais non, je n'ai pas vu le message. Alors, j'y suis ici, donc c'est ça que je disais. Alors, grâce à la technologie, j'ai retrouvé des choix de poèmes que Fulgence m'avait envoyés la dernière fois. Donc, je ne les ai pas vraiment préparés. Mais Sylvain est avec nous. Même au Nicaragua, il partage toujours l'affiche et de Vivement Poésie pour pouvoir nous faire un peu de pub. De même, simplement, c'est arrivé. Assis dans mon salon, pas de mur, pas de plafond, je murmure ton nom. Assis dans mon salon, je touche le ciel puis le fond. Je rêve-tu, coudon? Je traîne ma vie comme si c'était la seule, comme si j'avais gagné la grande cagnotte. Entre les couchers de soleil, toutes couleurs, je dessine des souvenirs que personne ne voit. Je traîne ma vie, puis si tu veux, je te ferai visiter. Mais pour ça, faut passer par des noirceurs, des nuits que j'ai marché dans l'eau de Montréal. Celui qu'on cache, qui hurle comme animal. Je traîne ma vie parce que je l'aime tout croche. Je veux rien savoir de leur rectitude de pensée. Je préfère les nids de poule de mon imperfection. Puis si tu veux, je te montrerai mon cœur insensé. Assis dans mon salon, pas de mur, pas de plafond, je murmure ton nom. Assis dans mon salon, en dedans l'hiver fond, mourir c'est con. Quelque part dans mon pays natal, il y a mon ombre. Je l'ai peut-être laissé traîner dans mes amours déçus. Ma solitude que j'avais construite de mes hurlements, tout ça n'est pas mort, juste oublié en quelque part. Canaille qui bouffait de la noirceur sans sourire, me v'là qu'un matin, une nuit, le soleil a dit « viens-t'en ». Fait que je t'ai vu, toi que je t'avais déjà chassé si loin. Puis mon amour jouissait comme une poupée de chiffon. Pourquoi rester si je suis déjà mort depuis des siècles? Ben, le chant s'est transformé en espoir de possibilité. J'ai pas arrêté de t'aimer ce jour-là, mais je me suis aimée, moi. Non, j'ai pas arrêté de l'aimer elle. Je me suis aimée, moi. Assis dans mon salon, pas de mur, pas de plafond, je murmure ton nom. Assis dans mon salon, je touche le ciel puis le fond, mes rêves se font. Assis dans mon salon, mon passé se confond. J'apprends mon nom. Saludos, muse des mystères. Nicaragua, 2014. Une vie. Qu'auront-ils vraiment su de toi? Que des mots éparpillés dans l'espace, un souvenir qui périra dans la brume, tout n'aura été qu'un simple conte. Mais il ne faut pas regretter, amigo. Si ta voix te mène au volcan, grimpe. La tête dans les nuages, tu verras, le monde, lui, ne cessera pas d'être. Qu'auras-tu été en fin de compte? Qu'un partage d'images qui terniront. En lisant une part de ton cœur, ils ne verront que leur propre couleur. Mais il ne faut pas arrêter, hermano. Ne cherche ni crains compréhension. Ce n'aura été qu'un poème de plus, une chanson qui finira par se taire. Qu'auras-tu donné à la fin du jour? De l'espoir ou des frissons éphémères? Mais si tu vois une porte fermée, ouvre-la. Peu importe si tu disparais, tu auras été. Mais il ne faut pas espérer, pauvre vieillot. Viendra la fin, c'est ta seule certitude. Alors pourquoi ne pas hurler toute ta vie? Peut-être auras-tu été un bon d'éternité. 2014. Grosse bille, Sylvain.